Onchari naki bono? Mbuyande. Eh, Eh, mbuyande. eh. Ee, naende bono amang'ana aria naera, naende nayande mbwate rero. Inche natiga naende mang'ana ki? Amang'ana ki kwamboka? aya rero tari mabe mono, Eh, egento nkere kiandetire esura. eh, egento ki ekio? Ntebi ango. Lakini onye namang'ana ya ebitina amang'ana ya ogocha kong'ita inche yaya mwande mairi, mwande mairi pi. O- Emwande mairi tikorwa ng'iche ekenyoro ekaye na na na. Tokwana amange ntaragotebia. Sawa. Onye chistori chie chi'ekina keroki naende obwo omogambi bono rero aro. Egento nkere angogotebia. Noo tokoenda, noo Aye nabo togekoria. bokong'u mbuya aye bw'omogambi ng'ira aye tai kende yonsi. Lakini Eki naki bono na- naki eki nacha ogocha gotebia namang'ana naki ekebe botambe pi bono. botambe iga. Eki ngogotebia ninki? Igo riria kwang'ita naende eri eri bosa. Gwanchora otigane nonchiri. Gaki nakure, aye naro ayande na rero. Buna ng'aki? Omanyete onchiri ning'o ase ende? Onchiri ase nomosani one. Oyo! Ocha konyuoma. Abakong'aina igo. Onchiri baka ochire seito nki eki okwana. Seino okogenda seino igo bado mo- morakora Onchiri kende. ochire seito nachire sobo mama omwabo onchiri amaete tata omwabo onchiri amaete abaiseke bamwabo onchiri bamaete bamura bamwabo Tiga onchiri bono bamaete ngotebe. gento keyo okong'eresa. Mbakomanyete bonsi. Nki naende? Mbakomanyete bonsi. Eh, Lakini mbamanyeti. morakora kende nere inche twakorire kende nere. Obii nakure. Oigwete? Inche nomonto to bono iga inche nonchiri tore iga. Onchiri. Onchiri oria bono ogokwana. Onchiri oyomo nyerere oyomo. Onchiri oyomo, onchiri oyomo, onchiri oyomo. Lakini tiga narakoborie iga Mbori nonda. Kwamboka. Otete kong'angaisa korwa ekenyoro eke pi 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 pi. Aye bono nagotigera abagaka. Diri nabagaka. Inche tinatiga inche nembarambamba. Emba- Inche Bono- inche ntore nembarambamba bono iga. Embarambamba. Ngwaituma isonde igoro embarambamba. Naintwe lakini ntwatiganete nere, ntwatiganete nere. Motigane, motigane, onchiri ni wangu. Manya Ekero korwa getari gento okonte tiga bono, tiga bono ngotebie bono rero mogasoika, mogasoa igoro. Ng'eresa aye. Onchiri tagwancha abanto buna aye, Aye! barabwo pi ritang'ani ria Noroche amang'ana. ngotebi. Onchiri, Noroche onchiri nkwaresa mbare oyo oraborie agotebi. Ise inche ngogotebi. Genda obori Juliet oria omosani oo naki Eh. aye atonyora nonchiri. Ekeene ki'amang'ana Genda ogokwana. obori Ju hakuna haja onye kogotebi Ng'ina- ogotenka ninywomire. Ng'ina- Konywomu konywomu Ng'ina- gokomatana Ng'ina- kwanywomiri bono tori ko- koenana binto isiko na nonywomire. Gaki lakini bono ebi Eh? binto kira kini gaki Konywomu bono ninki ekero ogototebia mogokora. okonywomu. Inche moka moka mokambori Orandigererie. Kaindikire na- nkabatigera kaindikire na kwamboka ninywomire bono, tintaka tintwara onchiri. Orandigererie. Gento nkeyo obwesa buna inche Nore nimbwate. naki kaindikire kene nkeyo onyandirie obwate egento konango mwabeire nere. Bono ore mpaka Mokana bongo minyoka minyoka muna moko minyoka iga bakungu. Tari naminyoka ta- Onchiri bieka nere ochete kondigi. Onchiri nabamete pi narure bwone bakambwata aba. Ayo, Lakini nare twabeire nere bo. nare Etobete nere. nare Genda obori Juliet. Genda obori Juliet ase atonyora. Ng'a bagosoba onchiri bono iga. Genda. Obuya mbori ng'a nomoa tomoa tindaeti komanya aye nimbwogore. Inche Inche bwane narwete obuya narwete bwane. Bono iga. Noroche riri nare nachigwochi onchiri. Eh. Akende nge bono arache agokore. Lakini gaki Gento nkeyegochi kogokorera bono inche naiga komooroki buna abanto babwenerete koba. Lakini kwamboka naye nomokungu nemusu Pepeta, baba. eh, pepeta, eh, pepeta. Nabo namopepere, eh, pepeta. Mpaka mukaenda komo. Pepeta, genda obori Juliet. Tuli pepeta. Lakini gaki Pepeta, gaki eh, kwamboka pepeta, kwamboka. eh. Gaki gaki nonye engobe ekogwaka Gwacha, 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 gana bono nayo gwachire iga okomina chipisi bono. Eh, ng'aichire ominete, noroche, noroche, ng'aichire ominete, Ngingerete, ng'aichire. ngingerete. Ogingerete Lakini bono. nakoure. Naende ochiese mono. Embarambamba neba noe magoma kare oyone. Nachukua. Ochukura baka yo no mo mo mo. Ngase gwatabire nere ngase Kwamboka kwamurete. tabi koma tai kwa. Magoma kane kayara kora magoma ne best yane. Name. Komosikera sembaramba ba. Kene ga magoma ara kora. Naende ochiese mono bonsi bingo ba pepeta. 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 Kendo obori ochiri. Pepeta. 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 Kwenda kwakwa. Aye ayo omobere ogo nomokendu naki onchiri atakotakereti. Kaba morero munanche iga morero. Ebi nabio ebia. Onche nabio bing'anchete. Pepeta nkobakora. Pepeta. Oria ginta motakereti. Eh? Otonyore nsibeti Oria onchiri ginta- one, mosibeti buya buya moroseti ekijana, Naende- omosinini, ose goeta nonchiri. Onchiri. Tiga tiga. Onchiri noroche buna nabete nere igo obe nere. Kwamboka, togotoba. Noroche Togotoba. gogocha kwena nonchiri iga. Togotoba. Aye omanye bono na ekaburi ogochi. Ng'e, Nagotebirie ekeene bono. kwani orwarete? Nagotebi na ekaburi. Tintati Kwani gogotebi ekina. orwarete? Ogochi kobera nonchiri iga. Sukari ochumeno kama omanye gongwana gochora. Yani Aye orwarete. gwachire. Lakini Kwani okimunyachete eriemete? Iko ni Siri kuja. tari korwa muraba. Ese yachete enkendi. Kera kera kera. Okimuna chinsiaga yachorete. Kwenda kwenda kwenda. Okimu yachete baba. Mpepetere abamura baria bagocha, bebeta, Onchiri akuga gaki, bebeta. gaki onchiri gaki inki gose onchiri Bono akorera iga bono aye gaki. onye gogwancha genda mobe na Lakini onchiri abo bono. tinkoraegena Bono genda mobe na gento. onchiri bono. Tinkoraegena, onchiri Bono. tokore nere bakanyagitari, Sawa. topimu, manya gwancherana ng'a onchiri Obu- obuya narware. eki gekondemi. Tindi komotiga pi Obuya tiga eki namotebie. gekondemi. Etwachi tochia otwensi. Obuya eki gekondemi, endwari yane teri kororokana rimo. Genda aye morabane. Lakini omoro oo kare bono omorogi. Bebeta, eyane ere kongi. Oo kare omorogi. Egokora Aye abakungu waniya yamanya gosioka nore evictim. Genda aye mobe nere. Kwamboka. Lakini inche bono naramopepeteire, Gose aya bono naraerire akonya nere, koigota. naramonchire namoigure buna are nere ong'igure, bono aku nacha, eh. Kwamboka. Kere enga yogontogeria. Kwamboka. Naye kwagera mpaka ngachi gotwara onchii, natagete Gaki gotwara onchii. nakorete bono naki ochia kong'itera Ebinto bakonchiria one gwankorera, ebinto gwankorera. Ebinto mabera nkware gosaba, na inche bono amabera naro ayio nare gokorokia naki goika mbe nere, eh? Na inche bono omanye gokwabera. Kwani naende inche gotebia omosacha oo kwanza, Genda, ori twati- kwanza mama Rineri, omino, komotebia rineri. bwomogambi, gotachororo, korusia gwane Omochweri koirwa bwogo. omochweri ori ng'ai ngoira bono? Koirwa ore bwogo Omochweri koino gari, yaani kwanza oroche naende nintige omosacha ebichana oo. ebi bire maabia echi university babonchire. Lakini ki bono Chikoirana kwamogera ase omogaka king'okobera one. igo gaki, kwamogera tose kong'angaisa korwa ekenyoro eke pi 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 pi. Nabo ndachi gokwabera, bono nabo ndakomotigere. Omotigere ekero kwara akare arararwaye, Ekina atagete bono, noroche ekina atagete onchirie ankorere, Eh. arang'oncha. Gaki bono Anionche gaki kwamboka kutoka eki ninki? hapa Kwamboka gaki obwate mpaka baka abana huko, batano asikie gaki mimi iga. kama Eira Ara- ngomana nome- omwana nome- oyo gokora nangwerese. erugo. Nomete buna ayo- Kwamboka. nomete buna aye otaraibora eh? Aye otaraibora omete, Kwamboka. naki abagaka batagwanchere inche ng'iborete bono nkomokorerana Bono kwamboka gaki kere bono gaki ogonkorera. Nyagari Bono kwamboka gaki eke gaki okomana chire chinene chikobua echiane Lakini gaki. eki nagotebia, onye gokogenda nonchire, manyana etore ensemo eyemo, makaburi, Yaya, bono naokonyire lakini onchiri ere. Tonkonya. Korende tore nyagitari torapimu kwanza. Lakini naende buna tokorwa naye iga, nonchiri ngochi korora. Tingotang'ana. Notang'ana notatang'ana, eki nagonchiri naki egekong'u baba. Gaki bono ogosoka Inche tindi gotumia riogo, inche tindi gotumia riogo, Eh. eh? Ogopepeta kwane iga gwoka gokong'ima. Bono gaki gochikare chinene kobua echiane naki ekio ogonkorera igo sawa bakokumboyia. Bakokumboyia Onchiri. enderera kabisa. Onchiri. Enderera kabisa. Onchiri one, Enderera kabisa. onchiri one, Lakini rero, onchiri one. Mwomogambi ngoika Bono, nitore. tiga nara- Yani ong'ure omosacha ono Aye bono, omosinini tiga nsibeti nara- yani ntose tibuya buya iga. Onchiri mwachakarete Gochete nere kare omosacha kare. omoino Ase onchiri obaye, mwachakarete nere kare kare. obaye Onye ndiri kwarenge Eh. omong'aini. Kisa gwanchire seito. Nagotebi naki kogenda seino komanyana gokora ki eki nkori komata eki gekomata Eh. kwamonchiri Bono gese tinare komwanchi mapema igo. Bono Gese naki- tokoraganya Naende ochiri- ochiri bono tigango- Ngocha gocha official na tiga bono ngocha nkwerese komonchi. nongochiri nare komonchi Eh. eh noroche naye riri nkomonchi Eh. amang'ana ang'erese igoro yao Naki agotebia ntaiyo bono. twara omonto ominete Eh. okominera eribu Eh. Naye baba- Gese nere baba- okong'akanera. Naye gogwakanera nankani Inche nonche tionchirire ki chibesa chinyinge piang'ete 50 tukajong'ere siringi mia tano magega ntaramonchi noroche chirie baramba bakwete chabana kang'ete ntaramonchi aye konya rigwatakire gochi komoa nang'ete 50 echo egantebe ting'ende ndagorera omwana oria omoke chips are korera ogotobwati esi tware gochi naende bono igo monakoruga esore chiri taokoa gachonchiri nang'eta Toko ng'aina pi. Toko bakeri buinonga tiete nyomba tinatumia onchiri noe egesarani keri kiamwabo nyabata abwate ng'umbu aria Eh. besa chinyinge pi are komonsi Ah, lakini onchiri anang'anchete onchiri Eh, anang'anchete ekina keto kakimate ng'a onche onchiri Agwanchete chideni. none rituko riria oyo Lakini agwanchete edeni. Ah, ah, naye rituko riria magoma kong'ita roche mate egari onchiri ase nere ochitagankonya Achete nkwaroche naitete magoma tamoitete Tare gokonya korare nomwanchete yaya onchiri nachitagankonya naende korwa naende akenda akaira Riri bono riria agokonyete aria ritete nkabatorani naende agokanete Roche bakerenti riri torwete ari Eh. nari tochiete bono eroche obokora mobori mobori Wetaurisa mwakere simu Mobori, mobori mobori. mobori naende motaiche kwamboka Sawa, nagotebia simiana nomorere kare aiche tigorore kwamboka nagotebia. Tebi. Ntei. Sobo kebenchegere kebenchegere nero Sobo otoete. kebenchegere. Kebenchegere babwate chinyomba. Noroche nyomba eria. Kebenchegere babwate kira motigerete. Noroche nyomba eria babwate. Nare omotaka nare mbabwati nonkere sobo Obotaka bwaye obu motiga. nobwaye rituko erimo Nyasaye namoinwe. Eh, nyomba kichikwa nimwararete. Noroche nyomba eria ere koruma atari ase obweri koruma iga. Eh. Eria amomura oria mwabo kare ng'u. Eh, ninyamaete. Notoraire bono, Eh. bono ngwashwe. Haki Hakuna ngaki chonya nonchiri koboria akonkorera onchiri. iga gaki. Ena bori kebenchegere naki kwamboka. Kebenchegere namotigete tagonteike maene. Kwamboka amache tano onchiri. Tinamotigete rende bono tagonteike maene. Komoboria ng'ana eichu na Eh. na muna toroche nonchiri. Eh. Nabwate taro chinse agakumsana. Eh. Goika agotebe. Bono ntomate kinyore ng'a norwarete. Mbamaete naye natebe. Bono ese nche ngochande gokorari. Kwasigara ndagochara gora Bono norari torari okimo naye kera omonto. Okimo naye kera omonto. Hey, naye natagete tochikoba nonchiri. Naki ngogoteberi igo. Onchiri one tokoba nere. Onchiri one. Ha. Kware koing'aina agana bono naye kwarure igo ngepa bono gocha kwara sacha ama. Ni mimi wa kwanza. Nichomo, nichomo tang'ani. Kwanza naende nyako kwanza na naende tonya ko ko. Aye no monto bosi. Inche nindwa ning'anchete naki ngotebera onde bwansi ogocha ase ende ngokware. Buna bono nagotebiri buna mokoba na nonchiri dead. Onchiri noyonde naende bono nongochitiga ng'ende. Rora bono buna nkoenda kwanza. Nachire.